Los mij actief. Right, mensen, ons is terug. Het is een nieuwe week. Ik wil net apologize, we zijn 2 weken gemist van Ticino. Die episodes, wat ons is terug. Moet dope MC's. Ik zou zeggen, van die beste in die kaart. Ons heeft season. Die lange oven. Die lange oven. En dat is voor Charlie. Recently back. Kijk hier, hij moest van Amerika. Hij moest naar Wara. Ja, hij moest naar... Ja. Kijk hier. Kijk hier, Brandon. Dat we ons nog komen halen. Dan laten ze wat dit in een rare mode. Ja, en hij zit Ik een hoekig gordijn of zo different. En dan moeten we beginnen daar en aankomen. Right, mensen. Maar dan willen we zien. Top dosaren. Maar... In de battle-industrie. Ja, ons is van de beste zien vandaag. In de battle league. De hype man, oké. Oké, ons zit voor. Jullie zullen het niet krijgen, los mij af, team. Dit is waar die waren. Oké, guys. Laten we nog even in iets delen was. Kijk, je wil eerste vraag. Je Brandon, maar je... Hoe zij zo mooi moet je krijgen. Maar je vraagt, kijk, weet je wat, denk ik, wat ik hier zit. Zie je oud saying in die kapen, kijk je. Hij lijkt dus bikoma aan. Zij lijkt dus bikoma aan. Zij lijkt dus ons bikoma aan. Hoe is dat? Als je liefde van die Heere verhaalt, ik kan niet kijken op jou. Ik daar bereis, ik kan niet dansen, het trick met zo'n kies. Yes, sir. Brother, als ik inkom, mijn goed is aan, mijn broer, als ik op iets zie, hij goes los alles. Yes, Zij zou mijn massage inweken, dat. Maar, oké. Hallo, weet je wie was de king op Game of Thrones? Wie was de king? Die laatste king of Greg, wat zijn naam ook is Brandon. Op Game of Thrones zien ze, ons twee, die Aliense twee Brandons hier met getrouwde ringen. Kijk, waarom is het dan? Brother, oké, ik is in deze. Ja. Ik kom aan die week. Bij mijn week was kan niet ringen eraan. Schoon maar voor. Maar ja, als er enige vraag wat jullie het voor zo doen ons alle Brandon, maar iemand is het jullie wel opera. Dat is een podcast. Oké, we gaan tussen die. Mijn broer, vertel ons hoe was daar? United Your experiences en alles. Yes, sir. Okay, so like, firstly, like, my manager had actually made us saying, "Open complain, man." But like, the cost of living is kak expensive, bro. In Amerika nog. Ja, kijk je waar in Amerika was jullie, like waar? Ons was overal geweest, my bro, man. Ons het geland in JFK sien sy, hy is in New York en sien man. Na New York, toe wat ons maar land in New York en toe ry ons, dinge soos toe Hartford toe, daar was 'n college daar, Trinity College. Het was na Trinity College vir die Hip Hop Trinity festivals en so nou. Hy is baie, as jy gesien het online, hy is baie excited vir dit. Kijk, ik heb een video gezien van Sali, mijn broer. Sali killen mensen in Afrika. Alle video's aan het spreken. Die mensen, niet zo scary, moet het voor ongevoelig om tussen spoeken te rippen. Alle video's aan het net gewoon kiespers te vrienden ghost. Alle video's aan het spreken. My bro, weet je wat? Ik heb actually een option gegeven, weet je wat? Ik heb een option gegeven om Afrikaans te rippen of Engels te rippen. My bro, wat beter hoe om voor mezelf te representen, my bro. Als waar ik vandaan afkom, man. Ik kan in mensen niet in nou aangaan, nigga, you ain't shit. Like, nee, brother. Ik kom van die kaart, my bro. Die is niet praat. Maar kijk, wat zijn nou, like een beetje Engels praten, hoe explain zij voor hulle? Koi, het zeggen ze Koi-san. Nee, brother, dat is Koi-san. Oh, sterk. Hoe je het kijk, als hij zei England, zij moet zeggen Engels, zij zei England. So ze kan niet zeggen Koi, ze kan niet zeggen Koi-san, zij moet zeggen Koi-san. Ja, maar dan hebben ze alles in her en her. Nee, brother. Kijk hier, moet niet van mij zeggen, zij van Amerikaans. Wat die jongen verraden, het zijn jouw eigen lion, of misschien jouw eigen nekpot, of misschien... Nee bro, zij zijn niet geloof wat mensen denken me bro, alle geloof dat hier nieuws rond die op een dagelijkse basis, op een Kaapse vlakte. Niet zelf lion.
Nee bro, hier is Lions hier. Nou kijk is Lions hier. Nou kijk. Salut Hallo, je Kijk je? Weet je wat? Waarom poes ik weer gaan? Ik beter jou poes. Beter zijn van mij man. Moet niet dat elke keer niet. Weet je wat? Nee bro, sorry. Moet niet dat conflict ding maken nou. Weet je, eerste the Biden dodged me. He didn't want to come to me. He said no. He had something in Joburg. You fucking bloody bitch. Bastard fucking bitch. Bastard. I buy it. Mega dodge sinds ik krijg het nog op. Ja, real. Rio, dodge my. Sien sy? Ek wat sy weer gevra is, okay, as hy nie aan oppie. Sien sy dan vir my op my bro. Sê, "O, salut, ja, ek het ja, hy mos al lank al is die tief man." Sien sy gesê, "Nie steeds in die tyd." Ek begin skryf, "Waar is my bro, my off time, wat is dat bro?" Hier hoor ek my bro, 'n week voor ek terugkom. Nee, die man sê, "Wil jy my beter?" Huh? Hey, wil jy my bro, wil jy my fucking ding? Hey, bang man. Let's go. Bang. Wat sê jy met die met? Kan jy nou bang? Waarom dit hoor? Weet jy hoe kan hulle vir jou beter lê? Because ek dink die geld wat Justin vir hom het betaal het genoeg iets vir die skuld wat hy het nie. Because as jy skuld, as jy eie skuld, dan moet nooit van my geld geleer het. Hoe weet jy nie? Justin skuld vir jou. Ek dink jy die Justin skuld. Dat is nie Justin skuld vir hom nie. Dat is die geld wat Justin vir hom het betaal het. Het hy genoeg is om sy skuld te betaal nie. So hy bekeer, ek weet nie, bekeer seker home loan of iets. Wag. I just want to get one thing straight here. Yes, do it. I just want to get one thing straight here. Justin is a fucking master. But almal sien nie sy input in battle rap. Almal die repetities. But like even Jay, een van die rappers, wat jy sien, die amount of effort wat hulle sien. Ek het knop te druk, iets moet doen. Dus aan. Hulle sien nie die amount of effort wat Justin insit in die Diamond. Loop nie weer in 'n property nie bro. Hy create maar net 'n platform vir ons rappers nie. Maar Shout out Justin. Maar nog steeds nie bro. Die man het besluit by hom nie bro. En aan eta dan is jy aan. Maak het voor. Eers ek al die honde betaal bro. Because die honde sit nie weet nie. Die honde bully. Actually die video promo alles ja, promo die event. Jy dink nie dit bro. Hy druk goed te blimmermos man. Hy sê kyk dis hoe jy jou eie karier start. My bro, hoekom moet jy die goed spoel nie bro? Is dan reg nie bro. You need to know this on your own. Can I? Kom ek dien nou vir bro, jy wat jy moet doen vir my. Hy sê bro. Hy sê bro, hy het my gesê om dit te doen. Nou ek doen dit. Hom geïmplooi. Dis jou ding. Jy wil geheer jy moet dit doen. Nou promotika. You that's the fight what you got the challenge you see the guy to get in propose die hoor. Dus wat sien jy? Instead van wag maar nog 'n plan. Ik wacht gewoon. Ik wil nog op. Ik wil even reden man voor het gaan. Is mee. Hy kom plan baie my bro because die honde wil nie dis het sê dat kaart is bro. Mense Super. Ons ken al hy. mense kom om te betaal, hulle betaal vir alles wat hulle sien doen. Kom ons kyk na moet ek sê een opponent, twee opponents ek sê hy sien dit ook van hy is 'n bol. Hy is 'n bol is nie maar hulle hy is 'n bol die wat dat hy is 'n bol met die Hij heeft een hele fijn van dak. Laat jy praat. Wat sê jy bro van my? Praat. Ik had blij om hier te wees. Kijk, ik weet jullie. Ja, kijk je voor mij is het te voorrecht om te gaan zitten. In die hele in de environment zien ze. Daar staan ijsjes. Ik heb ook nog aangezet zien ze. En ook ik zal hem gelijk het om voor mij te eten. Dit om reden van oren wat OS3 uitstiek. Bij enige event, party, podcast of wat cijfer, whatever, dan zie je die mensen jaren die conflict aan. Ja. Daar is, kijk het, no bullshit. Kijk je, dan zie je die mensen hier, kijk je, hij is zo'n conflict.
Hij zo dat, wat zagen is die organizer, ja. Kijk, Maar toen zagen die dan is het, oh, dat is wat zagen bij bij PhD hoort. Daar ben je hoort. Wat was dit? Haasje. Lekker hoe na. Kijk, hij mij zei ja, hier kom je maar. Hij was bij En als niet, kijk, het is eens, het wordt het niks gedaan om het zo te laten zien. Het is niet die feit dat mensen zien voorbij die rap in die baas en die, ik wil het niet noemen, maar die van events is hulle kom by conflict sien ze, maar aan die einde van die dag mense kom hoor voor sako mense kom te by event te by die mense kom te by conflict events verstaan jy die mense sacrifice hulle tyd die mense doen baie goed daar is nou een of twee beter rappers en mense wat kom by die events die ander 12 rappers wat op die kaart is of 6 of 4 rappers wat op die kaart is Hoe kan hulle nie promoties sien nie? Hy is wat staan inkom en hy promotion story van hoekom elke man se stukkie kyk dis elke beter repertoire man saam en hom kan bring by jy weet verstaan jy hy maak dit al klaar makliker hy lap al klaar klomp gatsies al maak gatsies toe ja nou hoekom ek kan vir jou die ding sê dit is groot genoeg of behoort jy nie hier nie dis om ons tyd te moet van hoekom ons wil weg hier mense betaal hulle geld wat hulle voor 'n week het Hulle sou met 'n bloed om te kyk hier en hulle wag entertain nie mense en nou rep jy nog 'n klomp volle so. Dan sê kyk hier, dit is net die waarheid. Hoor beter hy aan wat hy aanmaak wat die hele ding is sy wat hy wens sy wat en die manne promoteer sien. Verstaan jy? Ek weet nie of die mense weet kyk baie van manne oor is in besigheid en so oor uit op by besigheid en manne verstaan nie marketing en sulke goed is maar hulle wil in die dinge is verstaan jy hy dink net hy het iets om te sê ek kan ook iets sê wat jy kan iets gaan sê maar weet jy waar met die besigheid is jy kan dit vir nie gaan doen ja van jy mos my tyd en ek kan jou nog panies vir hy ook laat ek nog by die next event ook van die drip maar hulle sien nie hy verwag net hy moet iets kry of hy verwag ook net hy moet dinge sê maar hy promote nie soms ja hoe gaan hy 'n following kry hoe gaan hy nou hy sê hulle vir my sê kyk ek hoor jy wag ek hulle vra vir my kyk ek kan soek 'n man wat baie op die socials is en ek kan sê 'n man wat ek met mense en goed en die mense is baie kwaad baie mense is kwaad vir my baie mense is kwaad vir my van ek maak dit nie meer goed nie en ek wil nie music maak nie en wat ewe nie en ek wil ook nie meer beter en dan is baie vir my maar hy wat aan die einde van die dag is hy al behind the scenes wat in die ding in is om dit insit en ek gaat die wil is nou om in te sit want ek het die tyd om hy te doen nie hoor jy wag ek het die tyd om hy te doen nie en ek wil ook hierdie culture dis hy respekkie so ek onttrek maar vir my en nou dink die mense ek is snaaks nou kyk ek jou iets vra kom vir my op by wat sê nou ek nou vir jou iets vra op by wat sê nou mense right ek hoor wat jy sê ons almal hoor wat jy sê nou wat dink jy hoe kan ons as die Battle League community conflict smoke Battle League soos ons is nog niet en julle is ons nou al lekker tyd sien 'n paar jaar hoe dink julle hoe kan ons die ding kill is daar betere way ek vir jou is daar betere way ek het hier gekom om vir jou right te sê want hoekom Boeri ek kom hier wag ek weet Charlie het vir my gesê hy is iets wat hy wil sê oor die nou oké Charlie nou ek gaan inval ek sal inval by hom ek weet wat hy sê kyk waarom moet jy verder gaan ek hoor wat hy gesê no ek hoor wat hy gesê in die karopad hiertoe maar is daar 'n way waar ons almal kan coexist in wat ek rede of is daar 'n way om meer mense te kry is daar betere way om meer support te kry wat dink jy wat maak jy ons as conflict Battle League as smoke quick sir eenvoudig vir jou weet wat is my way van dinge so hoe kan jy mense kan explain die beste way ek het vir jou kan explain is in 'n metafoor
No? Sê vir example, ze kry 'n hoender, no? Ze kry 'n hoender, no? Almal wil eiers hê, maar die honders wil nie eiers hê nie. Hoe gaat sy dan jou breakfast hê? Hoe gaat sy aan jou vulling hê? Van eiers. As hy nie, sy moet eigenlijk dan die hoenders sloten dan. Verstaan jy? Dat is exactly hoe dat gaat bij battle rap. En die battle rappers wil nie actually die mense feed die. Sien jy, hulle feed eiers aan ander rappers. Instead van die mense, if you get what I'm saying. So the target market is rappers instead of people. Have you seen, sorry, ek het verkeerd gepraat daar nou. The target market is actually better, like other rappers instead of the people, yeah. So, imagine, it's a meeste van my content voor wat ek wil spit. Jy gaan sien hoe spit ek al, as ek battle, in battle. Ek praat weer saam met jou opponent, ek praat saam met mense, kyk jy, weet julle vir hoekom, kan ek vir julle 'n vraag vra? Het julle al gesien al die, like, sien, hy skill words wat ek bring, en vir almal te involve in die shit, because it's a crowd. Sien jy, ek battle nie net vir hom nie, ek wil julle hart te wen, om vir hom te wen. That's how the shit works. So ek battle nie die crowd nie, ek raak nie kwaad vir die crowd, hulle moet nie vang nie. I don't do it. Sien jy, so in my personal opinion, die battle is meer, like, hoe die crowd dan, sien jy, instead van hulle opponent, hulle net die braaf hoes maar. Sien jy, hy dink ek, hy is nie as my hoe even when it comes to freestyle, kan nie goed praat nie. Dat jy een structured kak. En dan nou En hy kry te sê, die aard is makier, meer substance. The art is substance in sy art, because why? Ek het al allemaal van, hulle aantoon sy battles, ek het baie van hulle battles, vir my, no, aantoon van hulle struggle baas, die struggle baas, is van die hoogste gehalte. Ek het vir hom kom meet, no, wat hy vir Kip beat, battle, dat is 4 jaar. Hy het toch vir Kip gebied. Wat aard dit? Hy het vir Kip beat. Hy het vir Capital gebied, want ek was daar gewees. Weet jy wat daar gebeur aan? Social media kan vir jou, hy kan vir jou mal maak. Ja. As jy daai daar gebeur, waarom daai daar gebeur sê jy flip it. Ek was daar. Ek het daar gestaan en sê Brendan was ja. Jesus kan vir my was. Hy is die eerste keer wat Kip battle. Hy skep sy eerste battle. Die eerste keer met die guys hoors. Right for out die omdat hy wat ek gesien daar Brendan is van te sien so weet jy wat maak hulle nou as hy Ronaldo is, hy was Capital Messi, weet jy kom was hy Messi? Weet jy kom van Messi move met social media, hulle is te veel. Alle die man die beste basis partij aan. Nee, oké, die is die favorite geweest op social media. Hoe ek nee, wacht, sorry Brendan. Ek hou nie van die referensie wat ook. Ek bedoel die ek wil dit nie op ek My broer mense hou nie van Ronaldo. En hy is die beste vir my. Ek hou nie van die referensie wat ook. Ek hou nie van fucking soeke nie meer. Een ding is, ek hou nie van fucking soeke nie. Okay, dat is van net ooit verby die freestyle die byskom. Dat is nou die strategie byskom. So, my broer, wanneer ek op by CJ en Cap, my broer, ek het nog nie 'n battle gesien waar CJ verloor het. Gaat online. Ek het nog nie net soos aan my nou. Gaat online. Ek sal miskien die byt nie praat. Hy kyk hy battle online. Ek was daar gewees. Nee, jy het vir my het dit Charlie ek kyk na structure, my broer, wat jy sê jy moet jou big man kyk ek kyk na structure. Jou rhyme structure, my broer, jou intent, want jy die ding vat, my broer, jou content, waar word jy praat, sien jy? Check it, die en obviously, your rhyme skill en your style, coming back to that, so dat is belangrijk. Maar ek gaan nou iemand se kopie kou, maar wat gaat jy nou praat? In die eerste, wacht, like, I just want to expand on that, man. Kijk, ek wil net expand op by, vir my gaat battle rappie, kijk, obviously, ek is op battle rapper, wat ek doen, as ek battle rap,
Dat is wat determine voor mij of ik ben of ik doe. Ja. Sinds het is mijn reisweek. Ik heb voor mijn lijn gezet met alles in één keer. Iedereen is fucking like rock. All people, yeah, was condiment. like it's condiment. Dat is één lijn en I put everything in that line. Elke ding wat ik kan doen, lyrically aan die lijn zitten. Die like competent, consequent, het kom met die condiment, like it's condiment. Oké, like ons praat over wordplay. Wat is condiment? Wat is condiment? Hij tomatis of zo. Hij was alleen Wat ik kreeg bij fucking McDonald's. Condiment. Condiment. Die incompetent consequent. Hij is multisyllable rhyming. Die incompetent consequent. It come with the condiment, like it's condiment. Hij is multisyllable rhyming. Alliteration. Die met C. The incompetent consequent. It come with condiment, like it's condiment. No, as a backflip, zie ik dat als hij niet compleet aardvorm gebruikt als druk in het tekens, als hij niet voor fucking pants in baas met. Wat Sali, waarom? Sali. Voor mij te weten. Wij willen wat, hij is wat. Sali ecstasy. Wat de fuck het zijn ding wat zij voor iemand van het jou Pieter. Bij aan dus ik zo sas kwaad voor jou. Ik was ons het gebed. Hij kan nou zien wat hij wil zien. Hij kan nou zien wat hij wil zien. Zie wat hij wil zien. Zie wat hij wil zien. Orai tangan vragen en hij tangan zie wat hij wil zien. Laat geef hem maar. Laat hij praten. Jullie doen jullie. Ja, is straks. Ja, dat is bier. Praat oor. Voor de vraag was hij gevraagd. Ja, wat hij gevraagd. Daar is. Ik ga het nog weer terugbrengen. Zie wat hij wil omgelieden. Kijk hier. Dan is de naam is die. Asie, weet je rippers. We gaan een maas koop zoals die. We gaan een maas maken zoals die. Dus die man is zweten aan die Palm production. Ja, hij is nog een body. Hij is nog een body. Zo Charlie. Asie mensen beginnen een maas maken zoals hij. En beginnen we koop. En als mensen geld maken met een lamborghini. En dan geld maken. Goed. En dan gaat het allemaal betaald worden. Allemaal kan. Kaka helemaal geld is Mayra buiten laat ik jou buiten in de bis zo media. Dan moet je helemaal bezasten niet man. Dan awal ke. Dan bezasten niet. Lees abonneer niet. Bezasten niet je weet. Allemaal die mensen maken om zelf. Allemaal bezasten doen we geld als je klaar bent. Allemaal die conflict mensen maken. Hij terecht, because hij own conflict. Ja, allemaal die mensen maken. En hij moet het doen, actually. Yeah, but you can also do it as odd. Hij doet dat klaar. Die 3 maanden leading up to the battle voor die wat die weten. Voor jullie los maar af mensen wat TV views. Voor die 3 maanden leading up to the battle. No? Weet je hoeveel merch kan ons als een community geprinten net van Bialpak? Die jong jaren, die jong hij was die event hij aan. Ons gaan een film gemaakt van die Bialpak. That's what I'm saying for die 3 maanden, Brandon. Ik ga weer nou zeggen, hij weet wat ik van praat. Because we had a conversation. Met basis, dat jullie honest truth zeggen. Met basis, dat je wat je bereikt. Yo, wat je present man. Say you wasn't. Away verloor talen. Hij dacht. Dat ik gevoel heb. Weet je wat dat ik gevoel heb? Hij zei nou, over. Wat is substance over fucking boss, brother. That will always be my presence was dying. But okay,
my substance was up, but the presence for Lloyd. Ik kan als die man. Met die Lloyd is Lloyd. Die Charlie is wat die doen. Ik was niet bereid, man. Ik was niet Hij wil lezen man. Wow. Waarom? Om je veren, je antwoord voor jou te geven. Hoeveel dagen voor de tijd schrijf ik? Hoeveel maanden voor de tijd schrijf ik? Als ik er is een week of 2 weeks voor die beter. Ik zie Die lover het elke battle. Bij hem. Een week voor de tijd te prik. Mijn battle zijn hier met de meeste van die tijd op freestyle. Ja, brother. Ja, zo. Nou, ik wil niet. Like iemand miskeerd. Oké. 2 dagen gaat om voor hem te schrijven. Oké. Dus dat is aan niet te staan. Dat komt prijs mogelijk. Kijk, die skelm. Hoe lang heb ik nog wat Praat ons skelm, want ik wil niet praat ons skelm. Oké, die aardboertijd. Die aardboertijd was ik zelf ook niet geschreven. Pas jij Hoe schrijf je? Maar dat is geschreven. Die aardboertijd. Vrijdag. Hij zei aan dat ik te zitten. Want ik voel dit. Maar hij zei aan. Voor mij is hij de beter man. Ons dan op de boeien. Zijn voeten zijn alles vastgemaakt. Maar hij wil de kak proppen. Hij als zomer gebestaan. Met allemaal mannen vind ik me broer in het te doen. Nou, maar dan spraak we scherm. Hij aan. Maar hij vond het toch niet. Ik ging ook proberen. Alles was lekker, maar te veel van bij teruggegaan naar die IJsselboek. Er is te veel gebeurd. Er is ook wat doen. En wat hij Ik zal ik denk altijd aan iconic shit. Wat had mensen zo'n douw van mij? En elke battle was iets wat je aan het doen bent. Ze zei, hij kom maar eens, remember that. No? Wat was mijn next naar next battle was 5 minuten. Hij was toen was ik voor 5 minuten, toen was het plus G-spot. G-spot was even pijn beter, ja. Zien zij, weet ik naar hij battle? Nee, daar is geen nee, bro. Hij iconic shit. Bro. Noem voor mij. Hij iconic shit van mij. Was ik kan goed. Nou. Noem voor mij nog beter. Ja, kijk, zij deed het. Jullie auto met. Ja. Kijk hier, voor hem koot ik 1 ronde van. Hij wil net zijn motje 1 ronde geven. Ja. De vraag was, wat ik gezegd, voor mij, hoe kunt hij aan? Mijn zeker gaan het als kerk van hoe kunt hij de IJsselboek? Mijn beroep stukken vanwege was te veel geweest voor mij. Je was van hoe kunt hij toch bij mij rijden? Maar denk je, vrienden. De ijspier, nou naar 5 geslagen. Dank je voor mezelf. Nog, als hij fucking uit paniek bent. Als ik, ijspier, Maar vrienden. mijn broer. En hij maakt de eiers pijn. Eispij, wat maler Ja, en undercover maakt die eiers pijn. Maler dus eierlijn. Babylon, die eierlijn. Even net voor die viewers. Ik kan niet samen met viewers praten. Mensen. Hij is de definitie van ei. Is er een gezien? Zij moet eigenlijk tak voor mij zien. Soms is het zo geroep, die ijs reed. Dan koos Christie om gewoon, maar die ijs bloed.
Itu ay kasi. Masih Dani. Structure. Wij kunnen zo samen nog. Dat ik wifi, we gaan te weer met die ijsstoel. Ik wou beginnen met het. Ik wou Maar beginnen zij, kijk hier de eerste helft was 6, maar Ik had hem gezegd, maar hij wil like vier. Hij wil like vier. Maar ik zei aan veel willen schellen mij samen mij of wat je wil zien. Wat ik zeg personally, hij die ijsselbal geoverwoord. Maar ik denk hij zelf weer. Hij zegt weer. nee, het is joh. Wat wil ik aan? Ik ga het niet direct afsnijden. Ik wil zo de missie met z'n eigen direct. Weet jullie wat hij mean? Ik maak gewoon een seizoen. Hoe met dop, hoe maak ik die ijscream? Ja, Brennan, nee man. Kijk, zij was kakkie. Ik zie hem. Yo, pa. Het geoverwoord. Zie dat. Alles is er. Ik ben in de klas. Zij er niet schellen wat doen wat pas. Ik kan hem weer zelfs Wil ik daar even gieten? Schellen met de punchline. Say Zie dat. ik kan niet gekopieerd van een artist. Of ik kan, kan je weten wat man? Oké, Wat neem me. Pas dat is veel meer. Hoe minder? Wat dat? Hij vraagt wat de lijn Wat dat lijn is, period. Ja, Dit de period pas Wanneer begint het? Wat ik te zeggen. Wat aan de vier, wat aan de basis van de. Wat aan het Hij kakker, ik zeg ook niet. Schermen met. Wat ik zeg van schermen is een continuous involvement van zijn ruimte. Jullie gewoon praat ik vroeger aan, hoe judge ik dat, hoe zie ik dat? Sinds ik kijk binnen je content, je delivery en alles. Die ding wat voor hem gesnapt aan is, omdat hij was consistently op diezelfde syllable wat hij gebruikt. Hoe hij te gevolgen vanaf het. Voor mij, daar is ik op die aan. Daar is niet dat soort ding, als ons op een wouter niet gegaan is. Ik ga het ook, hoe had ik nou die challenge Kijk hier, ik ga de challenge nog reclame naar einde. En er was nog andere challenge voor me. Ze is pijn kon op weer terug hoor. Hij weet op crooks. Hoe jaren crooks. We hebben een kroeg. Hij weet op crooks. Ik wil je oude praten. Wow. Als crooks. Nou weer komen naar ijskiem, gaat willen zien. Crooks is boring. Because Charlie krijgt komen naar ijskiem. Hoor van mij. Charlie gekomen naar de scheme. Bijna ei. Als je die shellen niet. Als toffer een baas mee beroemen. Als was toffer een baas. Ik voel. Kijk hier. Ik voel om te nameflip. Als nameflip wat Charlie gaat doen. Hij wat Charlie gaat doen. Als je beste way om te schrijven je op. Nee, dat is niet kwaai hoor. Jongens, maar hij moet het Hij moet ik weten wanneer क्या तो बिटो रिपोर्ट अपराध में मार ये क्लोन भी कर दो क्या तो बिटो रिपोर्ट अपराध में मार दी अरे उनको से तुझे एक अपराध बोला आई उनको से तुझे एक आई ठीक है क्या तो बिटो रिपोर्ट अपराध ना चार्जेस मार आई थिंक हम यूनिवर्सिटी ये लोग पता लगा चार्जेस मार Ja, ik weet ja. नहीं communication shit Hij zei wel maar niet keilen we zeggen. Hij was niet keilen. Wie maakt het zelf niet doen? Because dat is the only angle wat ik kan passen. Als eigenlijk dat ook wil doen, that's the only thing that can fucking say. That's the only fucking thing that can say. Wie is creative man? Maar ik zal het op nee en zoek je different ways. Mensen, ik wil iets zeggen van Charlie exclusief. Kijk hier. Ik wil iets zeggen van Charlie exclusief. Van jullie wat die podcast kijken en jullie kom je uit voor die battles, you know? Kom uit voor die battles, man. Dit is wat ik voor jullie vraag. Voor jullie wat die, kom kijk voor hulle. Because why? Hij is die mensen. Hij denkt buiten kan die box. Ze zullen losse eentje. Ja, verstaan jullie? Ik leer met die mensen. Ik leer. Wat nog al in Chicago?
Wat was dit? Hoor jy, ek wil man vir julle sê, kyk hierdie, as jy 'n joutjie, mense kyk jy al, kyk jy miskien het sy nog nooit ko kykie, miskien weet jy nie waar ons praat nie, miskien weet jy nie waar we gaan doen nie, hoor jy, een keer kon het, een keer, July, 26ste, 26. Wanneer is die next kaart? Wanneer is die next kaart? No, bragging rights, it's bragging rights nou, bragging rights, die maar die beste kaart, kyk jy, die kaart is die beste, op die kaart, hoor jy, kom net een ticket, bring jy nog jy in die fiesta, maak het een tyd, as koos, kyk jy, as koos, as drank, as jy, sy kan vir jou een lekker side, wat een cocktail, het is haar, hoor jy, koos een poot, net die kaals, net een keer man, kyk jy, as het nie na jou taste is, as het nie na jou taste is, hou dan nie weet, kom jy wat ek guarantee vir jou, sy gaat nog een ticket koop, verstaan sy, reach out op met Justin Isaac, gaat op die conflict, beter repeat, comment, so praat op enige, wacht, praat, comment op enige in sy post, wat, post daar in die conflict groep, of whatever, het sy haar die page gelijk, whatever, follow die groep, so maar, het sy nog wat dinge te subscribe, Smoke Better League, Parliament Productions, gaat daar bij mensen, sy kan makkelijk een free ticket krijgen, of twee, bring sy nog wat so mee, of twee saam, en as cocktails, as mocktails, en as Johnny Walkers, en korkskins, en sikke, koos, maar kyk, jy kom in jou plakkies, ons sag jy weg jou sênische liggie, wat in die einde van die dag kon geniet is, hy gaat die spuit is, man, hy is jou niks, tyd, kan sy bring, kyk jy, al het jy tyd met die niks uit, hoor jy, bring vir hom na die niks beter, so hy bring nog makkelijk vir jou na die event, na hy toe, yes, Koos klaar maak na, koos my straat, dit is nee, met die top, praat met die top, Praat ons, luister. Ons gaan nou, ja, die klim. So, wat sy inderdaad iets sê, dat is wat iets sê, voordat ek moet. Okay. First of all, fuck grief. Sorry, Grief. Fuck grief. En die nie is, dat die maar ook grief wil een remix gegeven. Is nou. Hey, maar met grief was jy competition mee? Grief. Met grief was jy alles. Wat sê die met? Ja. Wie MC Grief? Ja, MC Grief wil een remix gegeven. Na dat kom miskien wil jy nou remix gegeven. Fuck jou. Wat sy wie vir jou vraag vir die fucking remix, die sê sy nie. Daar niks aan. Kijk. Jou, goed, brother. Hij gaat dan naar de kaas. Hij gaat dan naar de kaas. Hij heeft niet gedaan, Tinky. Doe het niet. Doe wat hij zei voor die man, ja. Wat zal ik te zeggen? Rio, ik moet jou laatst jaar gebeten. Toen man, ik wil al gebeten. Yo, pussy. Fuck you, brother. Fuck you. Hoe kan dat jullie wat zijn? Hoe kan dat jullie wat zijn? Wat is het dan zo speciaal wat zijn dat jullie woont? Jullie moeten aan die cricket spelen. Kijk, daar is lief, maar eerst. Zij was nog niet hier. In Amerika, hij was in Amerika. So my vraag voor jullie is. Ons moet nog aangegaan met skip. Ik moet nog vragen, jullie moeten die hele kreeg volgen. Jullie moeten staan staan. Die songs wat ik gekomen. Wanneer mijn final audition. En my way in kitchen. Nou volgens jullie gaan jullie se conflict brengen, maar ik zie hoe jullie reg aan jullie kant. Hoe jullie dat jullie vol dat gezien. My broer Totos en weet jy wat my ding wat skepties gesien het. Ek bou 'n moerse betel. Sien jy? Alhoewel wat ek so aanstaan. Ek bou eintlik vir hom my broer om 'n moerse kaart nommer te vang en hy sien dit. Hy sien nie wat ek kom gedoen het. Sien jy? Om anders te wees van jou ek het ook gesien. Okay. Net om jou in te lig. Ja, kyk hier. Okay, see that machine. Hou vas. Sien jy kan vir jou inlig. Kyk hier. Ons het vir skeptiek opgeset vir die battle van sy carrière.
Zo toe sy. En jy must, dit enige smoke bitter league rip, hy kan gepiek het wie hy wil gee, he must a whole $5,000. Wat skip jy kan nie How fast is gaat oor freestyle. He could have come in with writtens. Ons sal 'n clause ingesit het in sy kontrak vir writtens. Maar wat ek try om te sê, hy was by die huis. Hierso ons het die battle so opgehype between Smoke Battle League en Conflict Battle League. Ja. You know? He must the shot, bro. Weet je wat? Oké, kijk je, wacht, ik zal commenten blijven. Weet je wat? Kijk je, aan my personal opinion, hy bereid om my te sê, my bro, Brennan, ek om my te sê, beter rap, jy kan nie yourself the best in me. Like there's a scene in a movie, and I don't remember what movie it is. If you want to be the best, you have to take out the best. It's a kickboxing movie. If you want to be the best, you have to take out the fucking best, man. That's how shit works here. So as ik kan niet, it's a big music. But I can't rap that I'm the best in music when I haven't taken out the best. And guy must be respecting music, man. It's a better rapper, but even as the best rapper will win, moet je nog altijd de beste zijn, Nah, but kijk, hij was er al wat aan het doen. I don't know what went on with him, but if he claims that he is one of the best, then he needs to fucking step up to the plate. Even if you give him writtens, he needs to step to the floor and say it. Wacht, ik het zeggen. Nee, ik weet niet, Michael heeft ons aan het. Ons praat dus skeptisch. Kijk, hier is dat.